Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Red Dragon K630 RGB siyah klavyeyi inceleyeceğiz. Klavye elime dün ulaştı. Trendyol üzerinden aldım. Kutu açılımını yaptım. Bir gün kullandım ve bu şekilde size tanıtacağım. Klavye %60 boyutta arkadaşlar. 61 tane tuş var. Kutusu da bu şekilde. Türkçe Blue Switch modeli arkadaşlar. Galiba Türkçe olanlarda sadece Blue Switch var. Red Switch'ler İngilizce diyebiliyorum yurt dışında. Bu Trendyol üzerinden aldım. Bir de beyaz modeli var. Kutuyu şöyle göstereyim direkt. İlk olarak kutuyu göstermek istiyorum. Şu şekilde. Fiyatı yaklaşık 1200 lira civarı bir şeydi. Kutusu bu şekilde. Klavyenin kendisi bu. Arkadaşlar kutunun içinden çıkan tuş ve switch sökme aparatları var. Bunları şimdi şöyle hatta çıkaralım, ne olur ne olmaz. Göstermiş olalım. Bu tuş sökme, bu da switch sökme aparatı diye biliyorum. Bu ikisi çıkıyor. Burada bir kullanım kılavuzu var. Red Dragon Dragonborn. Burada içinden sticker çıkıyor. Ben hatta sticker'ın bir tanesini klavyenin üzerine yapıştırdım. Çıkarırım belki, bunu bilmiyorum. Şöyle içinden Ready for Battle stickerları çıkıyor daha doğrusu. Bunu koydum. Yedek switchler çıkıyor arkadaşlar. Herkesin en sevdiği diyebilirim. Şuraya koyalım. 4 tane yedek switch çıkıyor. Blue. Bu şekilde. Arkadaşlar klavyenin yazılımı var. Size şimdi RGB modlarını göstereceğim. Ben yazılım üzerinden, yazılımın linki de açıklamaya bırakırım. Yazılım üzerinden renk ışığını kapattım. Ses testi de yapacağız. Yazılımı bu şekilde. Burada light. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane ışık modu var arkadaşlar. Burada profil 2, profil 3. Her türlü kontrol edebiliyorsunuz. Colorful. Bu rengarenk falan yapıyor. Şimdi ben normal one tek renk. Bakın. Color dedim. Buradan istediğim rengi seçebiliyorum tek renk olarak. Beyazı seçersem şöyle klavyeyi sizlere göstereyim. Şu an beyaz rengi seçtim. Kamerada biraz mavi gibi gözüküyor ama şu an rengi beyaz arkadaşlar. Şu şekilde. Tak hocam yeşil. İstediğiniz rengi seçebiliyorsunuz arkadaşlar yazılım üzerinden. Tek renk galiba klavye üzerinden olmuyor. Yazılımdan sadece tek renk yapabiliyorsunuz. Ben de aradım bulamadım. Yazılım üzerinden tek renk yapabildim. Bu şekilde. Şimdi şöyle şu mavi de kalsın. Arkadaşlar buradan Colorful'a basarsanız da şöyle rengarenk yapıyor. Colorful. Şu rengi sokuyor. Şurada da gösteriyor zaten nasıl bir renge soktuğunu. Buradan parlaklığını da ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bakın. Şöyle göstereceğim. Fn ile alt geriye bastığınızda modları değişiyor. Bastığınız yerde ışık yanıyor. Şunun sesini kapatayım. Bakın. Nerede basarsanız oranın ışığı yanıyor. Tekrardan Fn alt geriye yaptık. Basınca böyle tüm klavyede ışık oluyor. Fn artı alt geri yaptık. Sadece bastığınız sıra yanıyor. Bu şekilde. Böyle de rengarenk bir mod var. Tekrardan bastım. Yine böyle bir mod. Tekrardan basalım. Şöyle değişkenli ışıklı bir şey. Bakın şurada da gösteriyor zaten. Tekrar bastık. Burada yine rengarenk. Bu şekilde bir sürü modu var arkadaşlar. Yanıp sönen. Böyle düz. Şuradan da yine bakın ayarlayabiliyorsunuz. Ripple Graph. Şöyle Clouds Fly. Bir sürü seçeneği var arkadaşlar. Şimdi şöyle klavyeyi de tekrardan göstereyim. Tasarımı gayet minimalist hocam. Kompakt. Şöyle göstereyim. Ayaklıkları da var. Şöyle ufaktan bir ses testi yapalım.
Blue switch biraz rahatsız edebilir. Space tuşunda %0.1 yay sesi var diyebilirim. Yani bir şey olmaz. Çok az. Bence yok. Bana göre sıkıntı değil arkadaşlar ama sesi bu şekilde klavyenin. Bu şekilde. Yanından şöyle yedek switchler de çıkıyor gördüğünüz gibi. Şöyle ayaklıklarını da açalım. Ayaklıklarını açınca şu derecede yükseliyor. Şurada Red Dragon amblemi var. Ben buraya kendim sticker yapıştırdım. Bu şekilde klavyemiz arkadaşlar. 2 yıl garantisi var Trendyol'dan aldığımız için. Satıcı 2 yıl garanti vermiş. Kablo uzunluğu da gayet yeterli diyebilirim. Şu şekilde şu yandan da göstereyim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. K630 klavye linkini ve yazılımını açıklamaya bırakacağım. Gidip oradan alabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.